maring patih Kanda Mantri Murdané jagat Sukra. Apang prasida panangan lampah. Paling melah jani nanang ia. Yén hadiah kurang lampah. Duh, cening penuh aku. Yén sing bangun cicing. Nah, pragat, pragat. Aduh, Beli Agung. Dados sasapuniki gedeng banget sané pagindih titiang, Beli. Ring dija mirib titiang. Iring Beli, iring, iring Beli, Beli Agung. Yén ngoné disebut, kairing Beli. Tugas titi bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Masih Beli nekuk pitu. Rasa belah tangkal. Dini Beli ngajak I Déwa sing mrasidayang kacunduk tekéning cening bagus. Dija mirib cening bagus. Titiang nunas taler. Héi! Apa ngraosang cai? Ngraosang tangan cai. Bener, main bener-bener apa? Kéwala mesem-mesem. Sing nengahang muni cai. Bener, mayu napa lampah, tangan cainé ijo. Ijo, yo. Paman, yén dadiné gelah, ida Paman nyalanang lampah pianak gelahé, Paman. Yén ada ané Paman nampin, depang gelah ané nampin ini, Paman. Gelah, Paman. Bener, sing syarat begini. Bener, mula lampah pianak gelahé ijo. Héh, ya, diasti cai Bang Kudo nak kunang dan nak. Apa juga? Ya, nak waktu itu menang. Ya, nak cai itu apa dengerin cai itu? Jani suku cai rapat. Beli Agung! Beli! Héh! Nyai, wani, wani. Ah! Yéning sasapuniki laksanan cainé, saratang lampah pianaké, Beli. Adi ayu. Dayang Déwa ngraosang dija lampah sida. Bang sing Déwa canda. Yadiastun pati urip beli melah. Jani mémé Déwa Ratu. Mangkéné pakedék-pakedék ida dané sareng sami. Wéh, ring riki Pesta Kesenian Bali yang ke-46. Om Swastiastu. Wah, semangat. Om Swastiastu. Tepuk tangan, Bos. Nggih. Suksma. Nggih, kelakang nggih, titiang kembung. Titiang saking Duta Drama Gong Dharma Sanggrama Budaya, Duta Kabupaten Jembrana. Uli Negara tiang nggih. Uli Negara ngantek uli mai neked di Art Center. Tetep nepukin dagang nasi, ya sing dagang nasi manis, dagang nasi angin. Nah, né tiang berpikir, apa dagang nasi angin né? Jangan nyoba. Bu, ini nasi. Bu, tiang meli nasi. Nggih, Pak. Tawang adané tiang Cupak. Apa gitu? Ah, nasi napi lagi, Bu? Nasi angin. Makesiab tiang ka nasi angin. Nasi angin biasa nasi baas. Sing angin tiang baang, Bu, kéto. Dan niki nasi angin. Wah, tiang sing percaya, Bu. Nak nasi baas niki. Ring Tabanan niki, sira uning semeton niki. Pasti uning sami nggih. Ih, adi ini pipis saja. Mémé. Nggih, nggih. Titiang terakhir niki ngayah ring Kahilangan Ayoda 2017. Tiang malih niki ngiringang alit-alit titiang remaja. Oh, bukan. Nah, titiang kan niki tua nih. Nah, tua koné malu umur tapi nak cenik umur tiang. Kelahiran tiang 96. Nah, lebih-lebih bedik sing mampi. Aduh. Nggih, kang begini kenyong iraga iki ring Pesta Kesenian Bali mengangkat tema tahun niki Jana Kerthi nggih. Jana Kerthi Parama Guna Wikrama. Napi artinya nika? Mangkin tiang ngorain. Parama Guna Wikrama artinya harkat martabat manusia yang unggul. Contoh, nyaman iraga nyama Bali. Suba nyidang ban unggul. Apa orang buktiné pada? Buktiné pada? Nyama bulé mai. Oh, to nyidang iraga nyama Bali, manusia Bali né unggul. Nah, masyarakat, apa beda uli India mai? Uli India. Tiang mau ketemu tugas niki di Kuta. Oh, nak kondang tum ragan. Tum tiho kita. Dia macam dagang tum, Pak. Tum hiho. Dia macam dagang tum. Dia berpikir tapi dia saking bangga jadi masyarakat Jembrana. Masyarakat Bali tetap iraga, rasitiang jagat iraga tetap dengan konsep Nangun Sat Kerthi Loka Bali. To program Bapak Gubernur to. Ngetak. Iraga jadi budaya manusia unggul bagusang. Miara aset. Nak sing ada luar negeri nawang abad anu Indonesia. Bali nawang. Nah, to boy raga ngirikan. Jelema Bali ini dianggap unggul kan, karena uli luar, luar apa dan tuh? Luar angkasa. Nah, napa jani kembung ini sing itu? Di jagat Singaraja. Jagat Singaraja ngiringan Dwagung Biak. Dwagung Biak. Suba prasida mresikang jagat Singaraja kalawaning Singaraja. Tuh, kembung biak mulia. Oh, neng, neng, lah nyama neng arah inan males. Badan kempes nih. Kena kenah kalau nih. Ya, bukan aja kaya, kena kenah. telur cai. Cang, asal mau cai, teko cang jerit-jerit deh, lagi-lagi ngantem deh, makan deh. Mai malu, Mbok. Mai malu, Mbok. Mai malu. Ada nak lihat, cai, ada nak cai, cai. Cai kelih, koni ci ngiringan. Arek-arek koni cai. Hah, sing gitu, nak. Bukan ini sing gitu, anu, apa ada, apa, apa ada? Ah, Dewa Raja. Ah. Gat mik nih. Gat dan mik. Pasang cang pas gede apa kayak gini? Pasang cai gede, Bu. Nah, yang penting nyak hidup. Ini dulu, Bu. Ya, ya. Cang sing bani, Bu. Oke. Ngene ning apa apa dia, Bu? Melengis gati, Bu. Ampura, Pak. Anu. Bu. Silo men. Saya tahu ada yang boleh deh. Ya, ada yang, Bu. Pak Silo men. Ah! Pak Siluman. I'm sorry, mister. I'm fine. Yes. Yes. I will go. London. Ah! England, England. Oh, oi, England. Klan, klan, Jay. England, England. Siapa yang tadi? You speak English. Yes. Inggris, Inggris. Cang nawang, England, Inggris. Inggris. Nawang. Oh, ya. Cang mata-mata London. London ya kuning. Nek, mungkin sih mau ngeliat canggung. Seken ulap, cai, seken. Seken. Seken ulap. Cang ulap sih, Bung. Ade-ade. Nih, sangkaning Mas Jungul mulai nih. Sing sipok. Tapi cang bangga. Kati sing sipok, yuk main ke Bali, Bali. Oh, cai. Oh, Bung, Bung. Hanya asal ke Bali, cukur. Asal ke Bali, cukur. Mungkin saya mulai tahu. Ini. Kapan ini sing ketemu, nah, batin bahagia, nih. Bahagia. Kenal. Kenal. Kapan? Wong biang, bo nyidang, becikan jagat Singaraja, kelawan Singaraja. Tuh, yang boleh apa? Bon puluh cai, Bung. Padahal cang bok ayam, sa. Bu ngisang nyuh, Bung, Bu. Nanya apa aja sih, yang penting cang banget barang ayah ke bukan, Bung. Nah, nah. Tuh. Nah, jadi gini, dengan papan wong biang lah. Pokok kalih sih, kalih, benar, benar. Lah banyak dadua. Wani kalau ane dua. Ane wani madan. Ini apa? Ida Dua Agung Kertapati. Oh, Dua Agung Kerta Api. Ah, Kertapati. Oh, Kertapati. Yang di sini ada, Bu. Dia karunge. Ah, karunge. Karunge. Oh, betul, Bu. Betul maksud saya karunge. Weh, weh. Weh. Oh, Cang. Ah. Itu. Sik. Yo ngaku ke gaé cai makebek semeng-semeng. Drama di Ayodhya. Apa? Drama di Ayodhya. Yé. Apa orang cai? Drama. Adi galak cai ngajak gelah. Hah? Nyén cai. Adi cai cai, cai ajak gelah. Cai. Yé. Sing tawang cai né nyén. Terus, terus, cai betah. Terus. Ah. Sayang koi ban cai nah. Sayang koi jadi gelah lakar muda. Inggih, terus cai. Ah, salah memang. Oh, inggih, inggih, baru ketemu. Terus, terus, terus. Apa cai kedék? Waduh. Ada tiang silem gili manuk mriki. Oh, Bes. Angin, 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 angin. Yang udah ulat lah, Bes. Oh. Mriki, mriki. Aku lah. Ulap lah. Niki madu ulap, sareng nika tu. Alih tu. Nika siki tu. Né saja. Lah makaca. Kaca napi tu? Cing ngelah ja kaca kebiet-kebiet kéné. Cing ngelah, cai. Yé, cing ngelah masih. Oh, yé. Ngenyang ide. Wah, ngelah-ngelah kaca kebiet-kebiet kéné, no. Héran ya? Wah, oh, héran. Aré cing nyaluk. Bang. Ah. Sing ja cai cara gelah ganteng. Sing magogo jelema. Apa kacan gelah di gelah apa? Kaca gelah kéné tu. Bang. Ras. Ya, ya. Lah ngapa cai buyutan semeng-semeng? Baik. Gelah sedang asik-asik makaca. Cai makebek. Dia pas kenal tu. Apa cai kenal? Dia semangat mau makebek. Pas kenal. Apa cai kenal? Yang kalau mau cokor dewa, mau prasida, ibu kalau mau cokor dewa, mau prasida masih kata-kata raja, kalau ada sudah raja tu. Ya, gitu. Oh, ya, ya. Lanjut, Nemu. Ya, gitu. Lanjut, Pak. Nih, nih semuanya antiang-antiang gelah. Pada rasa liang kena gelah, Bu. Ya. Yes. Nih, semuanya ada kan tiang. Kau paling masuk, ya. Liang, liang. Saya liang masih. Liang, liang. Saya liang. Ya. Nah, mapan yén dia liang. Sing ada. Eh? Sing ada kena cai libur. Wah, libur. Bebas ini jadi mesti ngaco nak ngidang larang. Libur nih, Bang. Eh, ya pas kenal, ya. Eh, ya, cai. Libur. Eh, ngené tu. Ngené. Eh. Bisa magending, cai. Langah-langah tu, dik, dik. Boleh pidan bisa magending. Boleh usaha tu. Boleh usaha. Eh. Ngené, ngené, cai. Bisa magending. Ngené, ngené, cai. Jadi gelah nih, ah. Bila kau mati, amoring aji. Ah. Bila tak ada cinta, sehidup semata. Bang Jalu boleh, boleh. Mengapa aku begini? Jangankan tanyakan. Udah kalian yang udah gede. Wah, empang kuping lah ning, ha. Apa gendingan cai dumugi amoring acintia. Men, bila kau mati. Nyén bila kau tuh. Bila kau mati, kau tuh nyén, Bu. Kau? Nyén. Gelah ka Jepang mati gitu. Gelah ka Jepang mati. Oh, ada lagu gitu, gini kan. Yén gelah mati, yén ngomong cai pipis. Bukan pipis, Bu. Mun pipis, cai. Oh, iya. Kéné jani pes. Bo. Yén kéto hibur-hiburan cai, sing aé keneh gelah liang. Eh? Né jani, cai jak dagu sing ada né bisa ngigel. Apa cara gelah busan? Oh. Yang bisa ngigel tuh. Saya bisa. Eh. Jauh. Aku demen ngigel. Yé, gelah mula nomor satu. Yé. Gelah ngigel. Yang demen ngigel tuh. Saya demen. Yé. Cai. Oh, dia tak bisa ngigel tuh. Nah, situ tugen ke jani. Eh, dia tak gelah dot ngigel, gelah. Eh, dia ngatung ngigel, saluk dulu dikit. Oh, saluk. Saluk, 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 Bang. Wah. Cek tuh. Gue jelek asal lu. Ah. Gelah sing dot kacau nih apa? Oke. Ngigel, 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 ngigel. Terus, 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 terus. Eh, dia nyarengin tuh. Oh, bagus, gelah. Oh. Dé, gelah jak didi uling tuni dini ya. Jelema sakit gedé, jelema dadua. Pusing. Héh, nyén lah kalah-kalah. 1-0 tuh. 1-0, 1-0. Cai orang ngelah demen ngigel. Oh, niki tuh. Niki pengumuman datang ngalahin tuh. Wah. Dia mula jelema gedé. Akal, liunan daya cai. Nggih, idup mangkin liunan daya, dan idup tuh. Yén kéné gelah sing demen, jani cai dia. Cai dia, cai dia. Dia, dia. Gelah duri. Kéngkéné cara cai lain. Ampun, lain. Gelah sing lain. Alé, alé, kok. Alé ngigel. Cai masih. Alé. Masih. Ngigel. Ngigel, ngigel. Ngigel, ngigel. Oh, oh. Dia lu. Buka blok-blok dia lu. Lah, Bayu. Cai. Cai. Cai jelema gedé. Kembung. Banak. Padang kenyat. Ini bakal cai. Aku lah lagi kenyat padang, Bu. Kenyat. Lebihan daya né, sing né, Bu. Lebihan daya, Max. Oh, yang lain tuh. Lebihan daya. Ah, kurang, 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 kurang. Bu. Ah, ya. Max. Ya. Dung-dung lama ringan, Bu. Max. Gelah uling mimpi sing ketemu ngajak adin gelah. Ayo, kamu tokol dia, Bu. Dija cai. Bang, yang berpikir, dija ada nggak ini? Lah, bukan siapa sih? Wah, bukan lu. Meni jadi lah. Puri. Di puri. Sing ada, gelah mara uling di puri. Ah, taman tuh, taman, taman. Taman. Apa buin taman? Macam gegepes. Yang itu. Jadi lah. Ring perantenan tuh. Perantenan? Ada sih, men. Yén cai, yén idueg-dueg, mula liu di otak cai. Yén di kembung né licik-licik, mula liu di otak cai. Awéh, ha! Wajah aja. Awéh, ha! Itu, ini gue pes. Ini satu. Ngajang, ngajang. Ini pes. Yén saja ada di dalam perantenan. Iya. Pasar kelas itu. Jadi jangan di perantenan. Ini lah. Dulu, dulu, mau cembung. Dulu, dulu, dulu. Awéh, ha! Awéh, ha! Awéh, ha! Alai cembung. Mimih Déwa Ratu Agung, adi kéné ramé penonton. Nah, yén nyak suba kéné pada kompak, demen suba tiang. Gampang sing yén penonton tandrung ngajak tiang. Tiang madan I Luh Cubluk, demen ngubuh kuluk, sing demen uluk-uluk, kapa-kapa bubuk, lalak buluk, demen aja bubuk. Ada tiang buka dini, dadi panyeroan I Timu Raja, ngiringan Ida Déwa Agung Putri Diah Karuni. Ida Déwa Agung Putri, Ida anak édan, buduh-buduhan. Nih, kéweh ban tiang kayun-kayun Palungguh Cokor Déwa. Asal ada Ida Déwa Agung Putri. Luh Cubluk, kéné, kéné, kéné. Ratu Déwa Ayu. Iya, Bibi. Apa korang bini busang? Nyén korang buduh-buduhan? Koné gelah jegég. Sayuwakti Ratu Déwa Ayu. Sayuwakti Ratu Déwa Ayu. Percaya, karo bibi kan orang gelah jegég. Percaya tuh. Dados penonton mangkin, Ratu, penonton. Banyak namanya kita, bibi. Akéh niki penonton, Ratu. Ratu Déwa Ayu, penonton kebelum, Ratu. Amun i Palungguh Cokor I Déwa cantik. Amun nénten percaya, takén penonton. Sing, bibi. Yén nénten percaya, antosang tiang driki, Ratu. Tiang mangkin ngambil aksara. Ayo, bibi. Antosang tiang driki, Ratu. Penonton. Mana ada gelah jegég, penonton? Nak. Adi. Rasa sakit bang Beli. Kamu udah sakit, Beli. Uling dija tekan adi. Makeber ngelak abdi. Bang tiang Beli. Ogar, ogar, ogar. Beli kenyang. Adi. Ada nih, yang enak Beli. Tokok kuno, tokok kuno, ogar, ogar. Lan, eh. Ogar, ogar. Wah, kok Beli? Gelah ngomong. Mendep, cai, boy. Cai mendep. Eh. Mendep. Ada garam main mandi. Mendep, cai. Mendep. Adi. Iya, aku. Dija dogén adi uling mani. Beli paling ngeling-ngeling adi. Beli, bener beli ngerang beli. Uling ibi kéto kan beli. Kénkén pisan beli ngomong. Uling mani. Aduh. Beli paling ibi ngeling-ngeling adi. Beli dija dogén uling nyanan. Paling ngeling beli. Enak nah. Uling nyanan uling ibi. Uling nyanan, uling mani, uling kuat. Wah. Adi cai galak. Uling ibi, beli uling nyanan. Nah, betul. Wah, nyén kegalakin nih. Aduh. Adi bani cai galak ya, lah. Manda. Cai anak wah harus endap. Manda. Manda. Kadang-kadang matur ngajak beli adi, miriban ada apa adi ngalin-ngalin beli. Penonton icén bani ngorang adi jelék. Woi. Icén bani ngorang adi ngelah jelék. Yén nyak onya angkat tangan kal bang P100. Nyak belog-belog, nyak belog. Sing nawang. Yén muni bu jegég adin gelah cara Syahrini. Maju dikit cantik, mundur dikit cantik. Yé. Adi, yé. Semua penonton adi, penonton jelek-jelek. Yén kejegégan adi, yén indayang dagang canang sing lah bunga. Sing ada tanding. Mun kénkén adi. Nyén duén ngeraguang kejegégan adi. Saja melaju geng pemuda kasih mana tunang. Kénkén, adi dot makurnan gitu. Dong udah adi nagih makurnan. Beli dogén nén makurnan. Nah, yén beli sing sida ngalian tiang kurnan, beli yang tiang kurnan nah. Sing dadi nganten ngajak beli. Nyanan opak ajak mémé. Alian tiang kurnan nah. Ini malu ngoyong adi. Naik kalin beli, naik kalin. Mau beli menembung jak kembung, jak kempes, jak luh cubluk. Naik kalin beli. Gua nanya ganti buang tiang beli. Apa madan buang? Ini buang beli. Beli sing nawang madan buang. Naik kalin beli. Bo. Lo. Bes. Iya, iya, iya. Beli, kénkén beli. Ayo, ayo, Adi. Duh, kembung, kempes, luluh cubluk, mesti nelak-nelak. Men beli jeneng dengan benda, onyo kéto ada beli, men kénkén ada beli. Yo, ona. Mung, cai lah kalah-kalah nih, Mung. Main licik-licik, mulu liu otak cai. Tuh, miriban pis cai ulung 100 tuh. Wah, jadu. Dah, Duri. Jadu. Iya, iya, tuh, iya. Wah, ayo, anak, blok, blok, blok. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kasihan deh. Busan lu, Mung. Pes. Yang ngapes ulung tuh. Cenu, cenu. Ratu Dewa Ayu. Ratu, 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 Ratu. Cenu, Bi. Ratu. Oh. Ayo malu cai. Cai kan besik. Papan cai liu ngelah daya ané akal. Jadi, ngelah ide solusi ngajak cai. Wah, sila pedo. Solusi. Sila pedo. Nih, ada ngelah dan kurna. Ngelah nih punya kalian. Lu kalingan ngaliang ada ngelah kurna. Ngelah ngaliang pedidi sing bisa. Yakin apa, Putri? Kamu nanya. Yakin apa, Raden, Putri? Adi. Kenapa tuh ngomong Adi? Lénan. Yén sida ci ngalih adin lakunan, udah kan ci lagi hidup di gelah. Ini baik. Lo tanah suba sedia, mau apa aja ini kakek? Tanah silur. Kalau banyak tahu. Naik kali lo, ini di cai. Malu, mangkin, bangun terus, ada nomor budi, dua, sepuluh, ya. Antosan tiang puri, bagian kita dari kupes, ini, yang mau anak bajang, anak gunung. Yang mau anak bajang, anak gunung, tentu. Yang jamin mana? Aja. Saja yang dona. Di, boleh rapi. Saja yang dona. Ini kakak gelah di mana? Sip. Ada kakak. Terus, terus. Belen gelah lah. Ini terbang bebek. Ya, ya, Bang. Mau nih. Bagus. Ini bagus. Ada nih ngalahin ini. Udah, udah. Cai mana sih buruk aja, Bang? Saya ke buruk itu. Budi ngah, bengkel. Gagah, Bang, cara gelah. Oh. Gagah, Bang, caranya? Gagah. Terus, terus. Caranya? Terus, terus. Cara pada gelah. Budi ngah. Nah, kaki sing unying cai. Percaya gelah aja cai. Adik, jani, jangan terus kemudi kuri adi. Nah, ini mah jalan nih. Udah juga. Aja dengan gelah kurian lah. Saya baru berpikir. Saya sebenarnya mesti pakai lah, kan? Jangan ragu, jangan ragu. Jangan ragu, mesti pakai. Tapi gaji bersih. Sudah lama sih pakai, kan? Uang, Bung. Banyak ikan, Bung. Dah, mesti pakai. Terus ke pihak. Ini nih, pihak akal. Bung. Macam ini, so, jangan pakai. So. Nah, kalau jadi. Pantun, Bung, pantun. Wéh! Ah! Wani-wani, cai. Dulu, Bung. Éngkén! Éngkén! Sinyap, basang gedénya, nyonyo sinyap. Nak musuh pada bok perit. Saya orang bok perit. Kelahap nih, ngehang musuh pada. Ah, musuh pada nih ngopi dulu. Oh. Ring. Mari jalan, jalan, Bung, jalan. Cek, Bung. Wéh! Baik. Cek, cek. Yang benar-benar. Subuhnya merupa. Oh. Ujang cai kat, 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 kat. Yén ada Gusti Patih. Kecak, kecak. Oh, kecak. Kecak. Apa sih kurang? Yén ada Gusti Patih kalau kecak. Kecak, yo. Hei. Mani, mani. Mani, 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 mani. Mani, mani. Cai sing murah-murah. Mani, mani, cai sing murah, kau ngenyel. Cakut. Jengkel. Pani, pani. Wah, si Patih dengan dia bercanda. Tawang kene dia dikenal kali ambil hak. Wéh, ya. Wéh, wéh. Nah, kertas. Ya. Ida Déwa Agung Wiang. Ida Déwa Agung Wiang. Jadi tapi apang prasida manut lampah Semara Jaya. Manut lampah Semara Jaya. Ring dija niku? Mapan Semara Jaya Prabu Sang Hyang Widi. Pasti dia ngajaran lampah Semara Jaya. Kanan, Bang. Kanan. Ngajaran. Manut lampah Semara Jaya. Tunggu kerja lu, Pak. Wah, gandang ireng. Semara Jaya perhatian mantap. Nah, semua tinggal. Ah, anu. Sudah tidak halus seperti pasir nih. Saya. Tenang, sing, tenang. Depan, go, depan. Iya, dia ngomong mirengan Gusti Patih. Gusti Patih bungul. Eh, cai jago. Ayo. Mana, Mas? Wah, dia pun ucapkan mereka. Gusti Patih. Jago biang, jago kalih. Anak sareng istri. Nggih, tuane, halo. Ané lanang anggén nglawan siap. Lanang nglawan siap. Ané istri anggén nglayu, nglayu. Wah! Padahal mesti pada mata-mata orang lanang. Wah! Nggih, kan habis itu. Nggih, nggih. Terus, terus.